Hello guys. Hello guys, puthot vangthulo neli YouTube channel Harbamon Po Karbi. Pini abangke nelitum hedi tharve kecho videos nangpaklang pon biala he. Lasi nelitum dak room kedo hedi belek belek he room abangke sitame nelitum lapu do rapet Karbi Anglong asor det le he nelitum he. Ke kam tame longve klem rapetlo lasi nelitum hadak kam keklem along pen tharve kecho van. Lasi laso tharve kecho-i pu video si pini ke keselam-i pu ya lo. Jo lake birik lo jo. Jo. Tangte video le pangcheng pon nang dei. Oh guys, non abangke tharve abangke kelep pen abang nangpaklang ante lo hedi non jo la leptang lap pen. Birik kelep. Ako dolang he, athe jo la athe jo. Dolang tame la chuni de nap ya lo lasi la chodet si ako jongsi chodor de lang pute labang lep chupu. Jo, non lep-et pen aphi abang jo. Birik dolo. Birik lep bomlo anke pu labang tharve lo. Red chilli ta dolo. Anke pu red chilli pidunji ho. Ekdom palang medok. Ko er be. Mo red chilli pidet aphi ta ko nangpaklang thupo de ho. Nanglang bom. Non abangke nelitum tharve kecho chengpo ma pu red chilli tame pate bomlo. Anke nelitum tharve kecho ahut abang hedi jo pu killer he, dhup he. Dhup tame chikai pon chok dolo. Anke pu tharve kecho pen nangchetongdun pulote, komat ma pulote amen ne nangpachini pon dei. Pu abangke Bibi Sona. Hi. Bibi Sona Rongpipi dei. Anke pu abangke ne hem asor lo. Ne chinghon nai Ejangpi lo ta dei. Ejangpi lover. Cholo ye. Adom the Ejangpi tame. Anke pu abangke Sunil. Hello guys. Like, Sunil. Comment, subscribe pitha dei. Sunil Tokbi. Anke neli abangke, neli YouTube Hemphu le, Harbamon Po Karbi pulo. Tangte neli ta cholang dei ho, tangte kecho nanglang bom ya. Kecho me. Bonai budi ta. Jo. Ne bang cylinder lo. Ne bang cylinder lo. Tu ne lo. Tumang dolang yo. Tumang chobom la. Dak no dak sana. Tumang chobom la. Duita. Non momo chopaso bomlo, momo junpo yo. Ne paso bomlo anke ketang ketang yo dei la momo lo dei, netum bang phli chopo, netum ke chodet te la ya. Son chodet, son chodet non tharve chodet pen momo chopo. An chopo anke ok ta do, fish he. Lang ok ta do anke chicken, broiler chicken do. Broiler ok ta do dei nanglang bom. Guys, pini video abang la-anchot lo, nangtum ta nangkecheng nangju nanglang non bota. Nangtum mana choro lo. Brik song malam nangji thek udah lo. Anke so ta keserem lo, inghu ta kephor kejum lo dei. Lasi nangtum ta hedi like lapen comment abang pitha, jumesen jumesen. Lapen te neli video si kelang cheng lang pute subscribe tha kadokave ta dei. Lapen jirpo jirpi ta cheshare seroi nang Karbi an, chinghon seroi nang Karbi an ta la-an sose kethek kere abang pa-ong nang. Neli thek kethek pu kali, mane thek thek kelang, tame kecharli lok lang si dei. Nangtum ke support ke kenangsot lo. Lasi tangte pini video abangke nangtum aphan jirjume pajir pen anseng kan tolo dei, kardom.